Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channel R Hamzah Fishing dengan saya Hamzah. Kali ini kita mancing di masih daerah Pulau Lancang. Kita mancing bareng rekan nih Aki Lumai sama Iwang. Bagi teman-teman yang suka dengan video ini, jangan lupa subscribe, like, dan share, komen di bawah. Gimana Bang Agil? Sip, mantap. Langsung aja kita mancing. Yoi. Trek. Hah? Trek. Wih. Mantap. Gimana Man? Man. Wih. Kenapa Gin? Ini ada kegerakan palu kayak gini. Gue kayak ini Wan. Gue ini. Jam. Ikan enak itu. Enak. Ikan enak. Ikannya berat. Naiknya kecil. Tap. Wis. Iwan strike Iwan. Wih. Mantap, Bro. Angler Kalimantan. Angler dari Kalimantan. Udahan kita mancingnya sampai di sini. Kita cuma iseng-iseng aja kan, iseng-iseng hadiah. Kita Bang Iwan. Bang Agil. Mana kita nih? Balik. Pulang kampung. Pulang. Oke, kita balik teman-teman. Jangan lupa teman-teman subscribe-nya. Oke. Ini teman-teman hasil mancing hari ini. Gokil.